Pohon ini patah secara mendadak saat angin kencang melanda kota Banjarmasin pada Kamis siang. Sejumlah satpam gedung Jok Mentaya dan seorang polisi yang berada di sekitar lokasi langsung berlarian mengamankan jalan dari serpihan pohon serta kemungkinan adanya lagi patahan lain. Beruntung pada saat kejadian, ruas jalan Ais Musyafa sedang sepi pelintas dari pengendara. Tak hanya itu, patahan pohon berukuran cukup besar dan panjang lebih dari 4 meter ini juga terhalang sisa badan pohon serta kabel-kabel sehingga terjatuh ke arah pinggir jalan dan tak ada korban.